إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يحتب فقد لغوت. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا لعلكم ترحمون. اللهم صل على محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله الملك القهار العزيز الجبار. نشهد أن لا إله إلا الله واحد القهار، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام المتقين الأبرار. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه أبرار الأطهار. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال أيضا: ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. فقد قال حبيبنا صلى الله عليه وسلم: إن من أفضل أيامكم يوم الجمعة فأكثروا علي من الصلاة فيه.
صدق الله العظيم وبلغ حبيبنا رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. أحبائي رحمكم الله، أحبائي أكرمكم الله، إخوتي في الله، أيها المحبون، أيها الممتحنون. الشهر شهر عظيم، شهر المبارك، عهد من شهور الحرم بين ذو القعدة والمحرم ذو الحجة. Bulan ini adalah bulan yang mulia, bulan yang akan menghantarkan kita kepada perubahan yang lebih baik dalam hijrah, sehingga dalam penanggalan tahun Hijriah, bulan Dzulhijjah dijadikan sebagai akhir penanggalan dalam setahun bulan Hijriah, dan pun juga dikatakan dengan tahun Hijriah. Diharapkan agar supaya setiap kita dalam setiap tahun mengalami hijrah, meskipun mengalami perbaikan adalah akhir perhitungan penanggalan tahun Hijriah, tetapi Dzulhijjah bukanlah akhir dari segalanya, karena kita tak tahu kita akan mengakhiri hidup kita di mana, pada saat kapan, di bulan berapa. Sehingga yang perlu menjadi perhatian kepada kita semua adalah dimanapun kita berada, apapun keadaan kita, yang perlu kita tanyakan dalam diri kita, ma yuridullahu ta'ala azza wa jalla min ibadihi. Jangankan di akhir bulan Dzulhijjah, bahkan ketika kita menapaki hidup kita, seharusnya senantiasa kita menengok ke dalam hati sambil bertanya, ma yuridullahu ta'ala azza wa jalla min ibadi. Apa yang Allah kehendaki pada diri saya ketika saya berada di pagi hari, ketika saya berada di petang hari, ketika usia saya semakin menua, ketika kekuatan semakin melemah. Ma yuridullahu ta'ala azza wa jalla min ibadi. Apa yang Allah kehendaki dalam diri kita semua. Ahibbai rahimakumullah, ternyata dalam kesemua perjalanan hidup manusia, dimanapun mereka berada, Allah subhanahu wa ta'ala menyerukan kepada setiap hamba-hambanya untuk membuat persiapan, untuk membuat perbekalan. Wa tazawwadu. Allah subhanahu wa ta'ala telah jelaskan dalam Al-Quran, wa tazawwadu, buatlah perbekalan sebaik-baik perbekalan. Jangan sampai kita melalaikan untuk membawa perbekalan. Fa inna khairaz zadi taqwa. Jangan lupa, sebaik-baik perbekalan yang akan kita bawa menghadap kepada Allah bukan pangkat, bukan strata, bukan jabatan, melainkan Allah subhanahu wa ta'ala menjelaskan kita tidak akan kecewa dan tidak akan merugi. Fa inna khairaz zadi taqwa, karena sebaik-baik perbekalan hanyalah ketakwaan. Ahibbai rahimakumullah, akramakumullah, ikhwati fillah, ayyuhal muhibbun, ayyuhal mumtahinun. Maka ketakwaan harus senantiasa mewarnai perjalanan hidup kita. Ucap tutur kata kita pun juga mengajak diri kita dan orang-orang di sekitar kita untuk senantiasa merasa dilihat oleh Allah, diawasi oleh Allah, sehingga setiap kita takut untuk bermaksiat kepada Allah. Adalah yang diinginkan di dalam Al-Quran dan diharapkan dalam segala natijah, dalam segala kesan, jaizah, akhir perjalanan kehidupan manusia dalam ketakwaan. Sejak bulan Rajab, Allah subhanahu wa ta'ala memberikan kabar gembira kepada setiap hamba-hambanya untuk menyegerakan dirinya. Karena sebenarnya orang-orang yang mana mereka itu bersegera, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. U'iddat lil muttaqin.
Allah hanya janji kepada orang yang bertakwa saja. Janji Allah hanya bisa siapkan kepada orang takwa. Kemudian perjalanan hidup kita itu diwarnai dengan keagungan kemuliaan bulan Ramadan yang menghantarkan kita sampai kepada Idul Fitri. Di situ pun juga Allah Subhanahu wa taala masih menanti kita semua, masih mengharapkan setiap hamba-hambanya yang mau bersimpuh, bermunajat, bahkan kemudian menangisi dirinya, la'allakum tattaqun. Semoga ada air mata ketakwaan yang telah merindu kepada Allah, air mata yang sudah cukup untuk kemudian memadamkan api neraka yang semakin berkobar, yang semakin mengganas, ingin membakar ibu bapak kita, diri kita dan ahli keluarga kita. Kita persembahkan air mata ketakwaan, la'allakum tattaqun. Jadikan Ramadan, jangan sia-siakan kepergiannya. Tapati hidup kita yang disambut dengan Idul Adha. Ketika bulan Dzulhijjah, Idul Adha pun juga ternyata masih mengingatkan kepada kita semua, walakin la yanaluhu taqwa minkum, akan tetapi yang Allah Subhanahu wa taala terima dari semua perjalanan hidup kita, walakin yanaluhu taqwa, adalah orang yang beramal, orang yang berucap, orang yang berbuat, didasari dan disandarkan dirinya dengan ketakwaan, maka insya Allah setiap tarikan nafasnya akan menjadikan para malaikat untuk sibuk mencatat kebaikan-kebaikan pada dirinya. Dan orang-orang yang bertakwa akan disifati dengan dirinya, akan disifati dengan lisannya, sehingga dia diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala, kematian yang indah. Karena perjalanan hidup kita bukan di Dzulhijjah, bukan di akhir tahun. Akhir perjalanan hidup kita adalah kapan sekiranya al-maut, kapan sekiranya Israel telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyambut kita semua. Tetapi sebelum Israel menyambut kita semua, Rasul sallallahu alaihi wasallam ingin menunjukkan orang-orang yang dirindukan oleh surga. Kalau kita yang rindu kepada surga, kalau setiap manusia yang rindu kepada surga adalah hal yang wajar. Tetapi hebat kata Rasul, ada segolongan orang-orang yang sayang kepadanya. Jadi sahabat telah menjelaskan kepada Rasul dirindukan oleh surga. Kapan itu? Ternyata akhir penanggalan tahun Hijriah, di bulan Dzulhijjah, yang ingin kita korbankan sehingga kita kemudian tidak menguasai daripada hidup kita, tidak menguasai daripada hati dan perasaan kita, adalah mengorbankan hati dan perasaan kita. Kita sebagai kepala rumah tangga, setiap lelaki, mereka telah dituntun dan dituntut untuk kemudian menjadi lelaki sejati yang mengayomi daripada ahli keluarganya, menggandeng tangan ibu dan bapaknya sampai di jannah, mendekap ahli keluarganya, anak dan istrinya berkumpul di jannah. Tetapi itu tidak akan pernah wujud kalau kita belum bisa menahan lisan kita dari amarah. Dan hebatnya seorang laki-laki penanggung nafkah keluarga, seorang laki-laki pemimpin di dalam rumah tangganya, ujian yang paling berat itu akan datang dari ahli keluarganya, orang yang katanya kasih, sayang, cinta kepada mereka. Ternyata lambat laun satu persatu anak kita tumbuh remaja dan dewasa sehingga melawan kepada bapaknya. Lambat laun usia semakin tua sehingga kemudian istri mengangkat suaranya melawan suaminya. Semua kita punya amarah, semua kita mampu untuk marah. Tetapi lelaki yang bisa menahan dirinya untuk tidak marah, menahan untuk tidak meluapkan amarahnya, untuk tidak melontarkan kata-kata kasar kepada anak dan istrinya, untuk menahan dirinya, Rasul sallallahu alaihi wasallam jelaskan, dia adalah orang yang dinantikan, dirindukan oleh surga. La taqdar walatal jannah. Maka mari sama-sama kita muhasabah, tanya dalam diri kita. Ternyata kita masih sering dikuasai dengan amarah, kata kasar, bahasa buruk masih sering terlontar dari lisan kita di usia kita yang sudah tua.
Anak dan istri kita pun juga terkadang mereka terlukakan hatinya dan perasaannya dengan sebab kita tidak menjadi golongan orang-orang yang dirindukan oleh surga. Jadilah orang yang dirindukan oleh surga. Jadilah orang yang mampu menahan amarahnya. Sekali lagi diulang, la taghdab walakal jannah. Tahan amarah kita, jangan luapkan amarah kita. Ketika sampai kepada puncak amarah, yang perlu kita lakukan adalah mengambil air wudhu, menggelar sajadah, duduk bersimpuh, curahkan hati dan perasaan kita kepada Allah. Kemudian kita serahkan urusan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Bahkan di dalam kitab tasawuf lebih dijelaskan lagi, hasbunallah lima hammana, hasbunallah liman khazalana, hasbunallah liman hasadana, hasbunallah liman hasadana. Jangan pernah anggap perjalanan kita akan mulus-mulus saja. Ada saja orang yang hasad, iri hati, dengki dari perjalanan hidup kita. Bahkan jangan sampai itu muncul dari orang terkasih kita. Kita serahkan semua urusan itu kepada Allah. Hasbunallah liman hasadana. Cukuplah Allah bagi kami. Biarlah hati kami terluka. Kami serahkan semua urusan ini bagi orang-orang yang telah hasad, iri hati dan dengki kepada kita semua. Liman hasadana, hasbunallah liman adana, hasbunallah liman mukrabina, hasbunallah min jami'i khalqik, hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. جعلنا الله وإياكم من الفائزين الآمنين وأدخلنا وإياكم في زمرة المتقين المؤمنين الموقنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم صل على سيدنا إن الحمد لله الفتاح العليم الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم. أشهد أن لا إله إلا الله واحد الحكيم ونشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام المتقين. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال أيضا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقد قال حبيبنا صلى الله عليه وسلم الدين النصيحة. قلنا لمن يا رسول الله؟ قال لله ولرسوله
ولأئمة المسلمين وعماتهم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أحبائي رحمكم الله، أكرمكم الله، إخوتي في الله، أيها المحبون، أيها الممتحنون. Adalah umum dan biasa kalau setiap orang rindu dengan surga. Kembali diulang, jadilah kita orang yang dirindukan oleh surga. Dan ternyata ciri-cirinya sudah jelas. Ketika kita mampu menahan amarah, lisan kita tidak melukai hati dan perasaan bahkan kepada orang-orang terkasih kita. Kita hanya datang untuk mengusap kepalanya, membelai mereka dengan cinta dan kasih sayang. Kemudian kita akan sibukkan diri kita untuk mencurahkan segala hati dan perasaan keadaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka janji Rasul sallallahu alaihi wasallam, ketika kita mampu menahan amarah, la tadab wa lakal jannah. Tahan amarah kita, jangan kita luapkan, maka insya Allah jadilah kita semua orang-orang yang dinantikan, dirindukan oleh surga. Maka sekarang boleh kita jujur tanya dalam diri kita, adakah amarah itu masih muncul? Adakah emosi itu masih meluap? Adakah kata-kata itu masih terucap, terlontar dengan perkataan yang kasar? Berarti ini adalah sinyal bagi kita semua untuk memperbaiki diri kita dalam hijrah yang benar. Sahabat bertanya kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, al-imanul afdal. Faqad qala habibuna sallallahu alaihi wasallam, al-hijrah wa mal hijratuhu tahjurun yasuk. Hakikat hijrah dijelaskan oleh Rasul adalah ketika seseorang menapaki hidupnya perlahan dan pasti satu persatu keburukan itu ditinggalkan berubah menjadi kebaikan. Kita berdoa kepada Allah, 3 atau 4 hari ke depan kita akan masuk kepada penanggalan tahun baru Hijriah. Semoga dengan hijrah itu akan menjadikan diri kita orang-orang yang dinantikan, dirindukan oleh surga. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa sallamta wa barakta ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid wa ala khulafaihi al-arba'ati Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ajma'in. Allahumma amin. Allahumma ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Dzal Jalali wal Ikram, ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika nastaghith, ya Hayyu ya Qayyum, la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. La ilaha illallahul halimul karim. Subhanallah rabbil arshil azim. Alhamdulillah rabbil alamin. Nas'aluka ya Allah, nas'aluka ya Allah mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا ضلا إلا هديته ولا عسيرا إلا يسرته ولا دينا إلا قضيته ولا جاهلا إلا علمته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنا نسألك حبك، اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب على كل عمل يقربنا إلى حبك برحمتك يا محب المحبين. اللهم اغفر لنا يا غفور وارحمنا يا رحيم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك أنت السميع القريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات
اللهم اغفر أمة محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ربنا هب لنا من ازواجنا وذريتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. حسبنا الله لما همنا، حسبنا الله لمن خذلنا، حسبنا الله لمن حسدنا، حسبنا الله لمن حسدنا، حسبنا الله لمن عادانا، حسبنا الله لمن مكر بنا، حسبنا الله من جميع خلقه، حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. وصل اللهم وعلى آله وصحبه وبارك وسلم، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله واذكركم ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تسمعون. أقم الصلاة.